Hasakan di kan tapi ya video nem cak sudah mo, ni ya video dia nak simang unboxing video kan kesana teman gen. Dan Flipkart ni kau nggak biatane, kimi ramai ghost na Vivo Z1 Pro nggak ba? Demi nak simang kuliah ni bona na nibo mo, hai dan nak simang selain kau dia nak simang brena teman gen nam kau dia. Ini kan nak simang kuliah ni apa sih na boni nibo mo? Cuma jojo cengi aku dah lo kuliah ni sekarang mo, berat kenok. Ratna mana yan? Ratna China mo. Lim jemang na simang amni channel de bena chim. Simang amni channel ko subscribe ka button ka.bo maina free. Among thapa senang jam. Aro video ko ni ko na simang like ka na button mo. Ade unboxing video ko video program mo ni ko ada upload ka ma. Simang kiya. Video ni simang unboxing video ko na taman sekali mo. Yan Vivo Z1 Pro ni. RAM dia 60 kata tu mana 4GB RAM dengan 64GB RAM. Nah, ya aku tak kaget sebab dia nak ambil kat dan pelajaro mana 64GB macam tu mana. Cuma ya video yang kaget semua. Ini simang yang ni talbat deh ni scan semua deh Vivo Z1 Pro nak simang Google search kan ni bo, mereka bahas specification semua macam kamera, bateri, baksana, rintang-rintang. Di mga sakan tikon di mo ska jen yada ang ni channel gi samo di magi sa ko pang ni bimo kulik baduma jion na simang cover video ko ba music video ko nikson nak tamat gensim ya ko nga tak naman gen mo pang ni jang tang yo nga no cover video ko ba music video ko upload kan desinga ni ko man simang Ka.mao description link ni ko ni bo ya no nak tamat gen ya ko pa simang subscribe ka do na patch ni sa tikon mamala. Dimiyan klima ning jukmo Vivo Z1 Pro ko. Dim jojo ya ko pancang yang skana. Yan keng jok ke sa yan mo mayroong mancapa charger kateng mo charger mancapa. Yan Vivo Z1 Pro. Dikian simang gimana kamera dia right shot dong skamo right shot mebo. Dim mayroong ko mancapa cem ni na yo. Jadi mampu ja ini ya macam mana charger ini ya mai earphone ko macam mana ini memang patta phone dangon daute earphone dia macam jadi tang brand nama dia ya Vivo Z1 Pro dia nasi mang earphone macam ken asum get ken cuma dia angin bet ting semua dia macam apa di ba canggup beno akan macam mau ada beli sih pendango mana ada ini cisku yang dia macam kuinga ini dia guidelines from Vivo Z1 Pro ni mo mai ke jaklang macam aru ini dingtang-dingtang yang thalat tisi kemendang dunga diming ya ge sama original solder ya ko mancap ken ge sa yan mo yan tikin diming ya earphone mancap aru ide diming jojo ya ko dalo an kai misukat tingene na simang na yan skang ba an ka chinya Vivo, so may nangat tiksa anong na din yan jojo na simang nyaya ko yan ang nagkanya Dim na simang ya video ko ningon Ka.mao na simang comment kana gol fanabi ya phone ko aba chini bonani ni bo yung na simang sila ka ulis nga sila comment na taman ken antang tang ni nam kani ko mo dim camera di pen phone ang gata apsan jane front on side to sang ska mo right chung ska wa mo ikatnya dim na simang ni gerge mang comment kat tini fa mo